Jadi, itu la tagiri, la tagiri aku matau si. Aman sih. Mari kami lelengki tallu mangura ka jomai, pattu mangura, pattu satu mangura, kata bani, ta Mai tawayan timur to, bener Tuhan. Ya. Oke, baik, kita lanjut. Jadi kita makan tentara, pemirsa. Habis si makan langsung kerja. Tidak pakai lama. Oh, makanya itu tentara kampung, Pak, tu hansip. Nakua, ada kopi kami maju, ada musuh kami mundur. Ada kopi kami maju, ada musuh kami mundur. Kasih membelang dulu kadang ini tahun tarik di batu bilang bohong itu. Pak Rumpang. Ianna na perantau, na sule, na susi mo tujuh tas, inang toke lima itu. Ya. Jadi gulana londo na kate mereka. Pasal di kadang kemana? Mana ini? Apa itu yang namanya kumande langsung mama. Tanah di situ. Ayo, ayo. Sudah bukan makan. Sudah, Bu. Iyo, jangan sampai sekarang kenyang. Ah, banyak. Sudah sampai kenyang. Lebih tak sedikit. Ngantuk kalau kenyang. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Tak, ini di sini, situ ya. Lalu di sini, situ, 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 ya. Oh. Kita orang kami kemana makan nih, Bang? Ada di batu dong. Aku mau ambil ini anunya. Iya. Dagingnya. Lunaknya. Ayo. Ayo, ayo. Aku pakai bikin mie goreng untuk anak-anak. Ayo, ayo, ayo. Bikinkan mie goreng anak-anak. Lihat deh. Lihat deh, terpal, deh, satu deh, ditanggung, deh. Oh. Satu deh, deh. Jadi, bisa mo ila masai, deh. Kecuali ke misalnya anak-anak ko, boleh ke rumah ke, boleh dalam sana, masa. Oh. Iyo, iti kapanna. Pakai putai. Pakai putai. Ya, betul, bisa dipakai mah putai. Marah, oh, di sini. Ada kartono. Jobo, jobo. Yo. Calolor itu na. Libannu. Dubai. Oh, diputa apa te batu, pemirsa? Apa namanya, penolon nih? Ade, level kamera kejoron te. Melo boleh. Ah, goyang pa tu ke tanah marangke tu anu na. Betul kita, Bos. Goyang apa? Tu joronna. Oke, baik. Iyo. Kita tidak lepas. Goyang pa ke tapi marangke jong dibukai. Iyo. Iyo, na ke bau na puri-puri. Oke. Ma apa tu dua makan te, guys. Oke, oke. Tongan to. Hai. Oke. Putar dia. Satu, dua, tiga. Oke. Lagi, lagi. Lagi. Pemuda Dipa. Kayaknya 180 derajat la diputar tu. Oke, tarik, dorong mi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Balik, balik, Pak. Tarik, tarik, mati. Satu, dua, tiga. Lama lewat dulu. Ya. Tole pi. Satu, dua, tiga. Oh, sisa. Dia betul putih dulu teh. Dati kayu kalebu kan, oh. Tempa bisa, tempa tali bisa, tempa dadoi. Are, pole bang, terus tena, ya, to tena, te sena, te siapa tena, te sena, jadi, to gorontona. Iyo, ya, to gorontona. Awas. Oke, baik. Aman, aman, aman. Lagi. Oke, dorong. Dorong. Oke. Ya, oh. Ya, tarik. Satu, dua, tiga. Kurang banyak, kurang banyak. Kurang banyak orang. Woi. Satu, dua, tiga. Tole, tole. Satu, dua, tiga. Oke, jalan. Ya, lagi. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Ya, itu kayu, mana apa ini nanti, nah, kayu, anu, kayu batobak. Kayu tongan di pertama. Oh, ini jago ya. Tabe, alai bisa kayu tongan di pertama. Tabe, ledo kaki dia. Oh. Alai. Tadi bisa. Oh, paling dia terakhir tu. Woi. Oke, baik. Tarik, tarik, mati dalam. Anak pipi itu. Lagi di belakang. Talinya ke sana sedikit. Ya. Ya. Oke, oke. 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 Satu, dua, tiga. Oh, ya. Langsung tarik tali. Yang kembali tahan kayu, tahan tali. Tahan, tahan, tahan. Tahan tali. Satu, dua, tiga. Apa? Lagi, lagi. Sama. Sama. Satu. Tahan tali. Satu, dua, tiga. Wah, eta ya. Anu ko tu, mitare, ta miputai. Mitare ya. Mitare. Karite, emang. Karite. Karite, nah, putai. Isto miring saumi ko. Yo. Yo, yo, yo. Dako, Pak. Betul. Te peputana tatole misa na darohi. Anu kai pake putai to. Amai. Ya. Anu, itu apa sana? Yo. Are, tese, oh, matobak. Oi, cile kai tongan e. Udah yo. Weh, tau to kumande to miko tang diamu ki ya. Iya. To apa letena? Iyo. Mabe. Oh iya, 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 bisa, bisa, bisa. Iya, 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 iya. Oke, baik. Woi, mantap nih, Wak. Satu, dua, tiga. Woi, maleliu. Satu, dua, tiga. Melo mereka. Oke. Hei. Dua, tiga. Lagi. Satu, dua, tiga. Dua, tiga. Mai pa. Ali kiri ke sini. Satu salah, satu salah. Apa? Sama pala apa? Tahan, tahan, tahan itu. Tahan, tahan itu. Satu, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Satu, dua, tiga. Oke, baik. Tarik tiga itu. Tarik, tarik. Tarik mati, tarik mati, tarik. Tarik mati. Tarik sini, tarik. Satu, dua, tiga, tarik. Satu, dua, tiga. Oke. Oh, putar deh. Tahan, tarik. Alang kita, ya, itu jong. Kalau dia terakhir. Kalau dia terakhir, nah, anu, melo di maputa. Ini dulu, Murana. Yo, yang pertama itu. Tahan, tahan, tarik, tarik. Tahan, tahan, tahan. Tahan ini, tahan ini. Tahan, tahan. Oke. Satu, dua, oh. Maju, maju. Pas mo. Satu, dua, tiga. Oke, baik. Campur. Satu. Maju lagi, lagi. Oh, yang untuk, yang untuk. Oke, sudah berdiri dengan sempurna. Ketiga batu simbuang. Rante Pa'danan dalam rangkaian prosesi adat pemakaman atau rambu solo almarhum Kakek Dito di Tongkonan Pa'danan, Nanggala, Kabupaten Toraja Utara. Telah selesai kegiatan mangosok batu dan kita menantikan acara kegiatan selanjutnya. Apa te pasane paita? Pasane paita. Itu tu lah kote, itu tu jom itu, itu tu kiri kanan. Ah, dia na goyang, pitik. Tak, ibu tak sangat tak na goyang. Tak na goyang. Sere-sere dia ni. Pasere-sere te. Selanjutnya akan dilaksanakan kegiatan pemotongan kerbau untuk kegiatan mangosok simbuang atau ma'pabendan batu di Rante Pa'danan. Rante Pa'danan, Nanggala. Siaraka ulang dipake? Pakai anu tu. Pakai. Melamu mo tu. Dorong. Yo, yo. Oh, ini apa? Anu le, la ditanan. Sipate. Omong ngiru kopi bareng ya. Wah, deh, deh. Nde pertanyaan iru kopi ya? Kopi? Ada mi? Oke, baik. Bah, marasa liu pale tu kopi ke makaremmi le. Mantap. Kopi lotong. Eh? Kopi lotong. Selanjutnya akan dilaksanakan kegiatan pemotongan kerbau untuk prosesi adat mangosok simbuang hari ini di Rante Pa'danan, Nanggala. Ditanan bang tu lako kamu ambe'ku, nenekku sola nasang. Ianna dilika'na tu bala'kan lo mena ko to la. Iya, si tali patuan aja. Nah, sanga kapang kumua harus dikali pila mane tuo. Nah, padahal tangkoena dio sekolah kote na tu bang sih mai. Ha, napa sih bang keronton? Napa sih bukan? Ai. Madomi atau tua to ya? Iyo. Anu to. Kenang teknik sipil na male bertani. Oh, teknik sipil male bertani. Cara. Iya. Senyum-senyum atau ada kan? Oh, Bapak Army. Sudah kenyang, guys. Iya. Lagi ke sana, Ibu, hati-hati ke pintu jembatan kita itu sama insinyur pertanian rancang jembatan. Oh, membahayakan. Luar biasa. Ben kopi sambil menyelam tenggelam. Maksudnya sambil menyelam minum air. Oi, kok ini aku teh ya kita. Papai. Ini paroli lagi di tekan deh, minum. Ya, mereka tuh, Om Leper lo. Jadi, ini bulu birangna, bulu londongna, bulu birangna. Kita akan potong satu ekor kerbau untuk kegiatan mangosok batu di Rante Pa'danan, Nanggala. Iya, iya. Saus, saus, saus. Eh, senso jong. Muranne, tae' sia natumba kameramu. Tidak, aman, Om. Dia tama? Iya, iya. Yang di tengah itu. Oke, baik. Pala kemana? Saking tajamnya ya. Sudah, Kanda. Ini sementara. Kita minum-minum kopi dulu, guys, baru kita lanjut. Sementara. Iya, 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 iya. Kita kaki la mate ki, la tandai mi kumua, la dako ki, la mate ki. Sisi-sisi to, patuan. Kasihan, Le. Apa jong mai te, pemirsa, tedong. Petarung raka jong mai te? Petarung, Le. Iya, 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 iya. Weh, gagah. Oh, lo mai PDP bala, guys. Nakua te to ma'bannu nadinya ko. Kariri bangmi om nasiala kalena dau. Ya. Iyo. Pada kami ko ma'kariri, la silawar komi. Ai. Muami kami pasituru na namba na koti kariri. Ai. Kupara na malolo tarru ya, bendoke. Ya. Ya, lu lako kami misa'. Lumai kami misa'. Ya. Wah, begitu. Tangan tu kumande. Dot, masolo. Apa dan lagi syuting, Bos? Pokari mi. Api-api sa gitu. Ya, 1 meter kotor ya. 1 meter kotor. Ya. Boleh di Nissan Kinteno boleh? Eh? Oh. Masih surukan kan? Kita anda siapa minna? Iya, iya, iya. Iko lan ada itu. Oh, bendo. Ini tanya deh, tambah baga. Iya, teh, lagi perokok berkata. Bisa kepala sekolah. Tahan bisa kepala sekolah, le. Bisa tiang lagi pasioso ko tiang barakan. Marimbo bukan tu. Pasi anu itu, pasi pati tu anu. Wah, na mangiru kopi bangko ikum kua. Ona tarik. Namba tu bir mualanna. Wah, tapi le mi bengko mi nina aja tami. Tae. Eh, kampe mi dako apa mi ben sule. Ya mo nani karakena to. Di nanampo kami dolo. Mangiru kopi na, ta ku mangiru bir. Tae mangiru bir. Tolong na amulon nalan na bir misa botol. Berani. Aku mbabang rana ini. Wah. Ta kutiro tu gudang nala tenna kuntui kuncinna. Rupa-rupa hari kutui. Oke, mero mo. Inggora mi. Mapri. Sudah dieksekusi mereka. Apa ya? Tapui pisan itu campuran tu. Iya, tapui pisan ni. Iyo. Ai potoro na masalah. Iyo, masalah. Lo le lenduen dan campuran. Iyo. Iyo, mau apa ke makam-makam banilangan na dana tu riu. Ada apa jual langan? Are. Tasere ka kamu na. Dadu mo. Iyo raka. Waduh ka. Ya. Oke. Ada tirombo-rombo ni tiom deh ya. Patarrui mai. Bella dini maningo te. Jongnya. Oh. Tae' na dolo baba. Oh, kusanga din penalukun si Pentallu biasa. Si Pentallu Torpedo. Iya. Tamane si Palele to. Ini itu pertama Pentallun. Oke, baik. Dalam ora dolo baba, namun je itu jono na buluna rila diparallui. Oh. Nah, ini te Pentallun no, itu. Na buluna ri tu lagi ala tu na. Na la tadu kana la ganna buluna ke la Pentallun ri ndete poko. Ya batu mamini lompa sipateni to mi bawa isi buluna. Nah, lo. Yang penting kumpul semua bulunya. Ya. Saba' tae' na pesang bulu tu na abe na ganna. Oh, lagi palako tu anu le, tuang-tuang. Iya, tangan. Lagi palako bulu tuang-tuang, guys. Inde tonna jongo jembatan jongo to. Na ko diliri to tuang-tuang to. Impitu mun alapi meta. Nakuami nene'ku baka. Stephen, lokasi di mana? Di Nanggala. Apa? Dera kapakurung iti pemirsa, merapat komi mai ta sipaningo-ningo inde Nanggala. Iya, Pa'danan. Iya, inde Pa'danan, Rante Pa'danan. Nanggala, Toraja Utara. Yang hobi main game. Saat ini akan dilaksanakan kegiatan malalan ada', yaitu bulangan londong. Ya. Jadi kita saat ini nasengke kita ke di sisong. Jadi di koma bulangan los. Jadi kita akan cari beberapa partai sampai malam. Segera meluncur. Iya. Tidak keberatan. Iya, iya, iya. Ini. Oh, sebagian sudah merapat dari bawah. Sudah siap. Sudah siap. Dengan jagoannya masing-masing. Yang ingin bergabung, silakan merapat ke Rante Pa'danan. Di Nanggala, iya. Segera, sekarang. Eh? Di Balusu. Oh, bisa misurai sanganna jong tu susi Toddo Batu, oh. Tanggal saja. Iya, tanggal. Tanggal 13 Desember. Iya, tanggal sekarang, le. Iya. Nah, makanya dikasih dipilihin dulu. Oke, mantap. Bisa juga dicek te anu nama busa ditiro, le. Te tulisan, le. Iya. Jadi saat ini kita akan laksanakan satu ekor kerbau akan dipotong. Mohon maaf, kita kasih efek hitam putih dan kita ambil agak jauh karena ini pemotongan hewan. Jadi kita menghindari pelanggaran, pemirsa. Weh, tae pole labo jo. Ahe. Ah, bento ento da labo, eh. Tare, tare, narusa tu pacor. Wah, narot lindomi le. Namate melo pa. Bisa maki sudah tole. Masih ada satu kegiatan yang kita akan laksanakan, yaitu bulangan londong, pemirsa. Jadi, nanti kita kondisikan. Iya. Kita konfirmasi dulu sama yang bersangkutan. Sule marka ya? Oh, nomornya ti. Lo betul peko. Tana po di tonto le. Tana po di tonto le. Kita mati gol. Tana po. Apa? Tanaka rakoi tarka. Dalam le.